Maailma vanimal teadusel, astronoomial, on pikad traditsioonid ka väikeses Eestis. Tartu tähetornis algasid regulaarsed astronoomilised vaatlused 1814. Aastal. 19. Sajandi algul tegi Wilhelm Struve Tartu tähetorni maailma kuulsaks, tellides sinna oma aja parimaks teleskoobiks peetud Fraunhoferi refraktori. 20. Sajandi suurkujuks Eesti astronoomias oli Ernst Öpik. Ta määras esimesena maailmas Andromeda udu kauguse. Naissaarelt pärit Bernhard Voldemar Schmidt leiutas uudse laia vaateväljaga optilise süsteemi, mida tuntakse Schmidti teleskoobina. Oma kuulsate eelkäijate jälgedes kõnnib tänini akadeemik Jaan Einasto, kes on vaid 10 aastat noorem kui rahvusvaheline astronoomia liit. Tema saavutuste tipus troonivad tumeaine ja universumi korrapärase meekärje taolise struktuuri avastamine. Uus observatoorium Tartust paarkümmend kilomeetrit eemal Tõraveres avati 1964. Aastal ja renoveeriti aastatel 2011 kuni 2012. Astronoomide käsutuses on 1,5-meetrine peegelteleskoop, Põhjamaade suurim omataoline. Tänapäeva Eesti astronoomide uurimistöö jaguneb kahe laiema suuna vahel. Kosmoloogia ja galaktikad ning tähtede füüsika. Tähefüüsikud üritavad Eesti kehvailma kiuste teha vaatlusi ka Tõraveres, aga suurem osa vaatlusandmeid saadakse avalikest andmebaasidest ja rahvusvahelistelt koostööpartneritelt. Moodsad laborid võimaldavad koostööd Euroopa kosmoseagentuuriga, mille liikmeks Eesti sai 2015. Aastal. Observatoorium on alati olnud avatud külastajatele. Tuhanded kooliõpilased ja täiskasvanud saavad põhiteadmisi universumist, näevad oma silmaga suurt teleskoopi ning tutvuvad muistsete eestlaste tähistaevaga. Igal aastal toimub üle-eestiline astronoomia huviliste kokkutulek. Uudse ettevõtmisena on algatatud aktiivõppeprogrammid. Palju õnne, Rahvusvaheline Astronoomia Liit!